Assalamu alaikum Лезгияр. Причина и Əvəcuq Хюрджугъ, иншааллах. Килиги кон Əvəcuq Хюрре интересно шеер вуш вата. Ин хюр, са гучи хюр я. Казу ки и плакат не, мити хюрер хис, чахиса плакат и Əvəcuq Хюрре. Имани, и плакат не януса да. Маша, гуд нуа хапи. Так, ти дишими вушу кун, да, конах кат на кулан вушу кунан. Ах ты же шей. Сентябрь цы кудя. Уже зул кызы кипи жизу пешерни. Финько ина. Ина кан физдико. Yine gidin Əvəcuq yar, çünkü mektep var ya, gelifini mektep füze arayık ya. Çünkü yine gidin içine. این بورتی مکتب آجا Əvəcuq خونی این سواقی نیز حق شیز باش نو هیا تارنگار چو جوگ دزا این اگه محش سوا چکا یار جوانه ری اهل ری الله دی برگرد کرای جان لزگیار کلا کلا دکا ساشه اجیز وادیا اکتیسا گهوت سا حال کل تو دکا جدیش ما، اما کل نه علاوه همه اولون خیلی گانز. هر سه کل دیگه کل اودی کانی یعنی جزوف ساشت. لاتا کل لا علاوه ها اولون گانز. ها اول مشیه، الی مشیه. ای بورچالا شیره. نو ها اولو ایساندیز یعنی مطلق یعنی الی مجزو هدی. لاتا اولو ایساند جزو که یعنی الی مکاتون واجب شیه، لازم شیه. یه حیات تا یعنی چی پول دکاد میانه وقتی نسورا مطلق کل زوای ساندیز و اونوی ساندیز پول جز وادیا و انشالله چیز کان دیوی شمش جز وادیا Əvəcuq خونی ساحه یاریا این آقا پتوا ساحه یاریا چون انشالله اونی پتوا ساحه یاریا جوگ دچینا کلیگی کن هنگار هید ایزان گد یا سلام یا ماش قنواش قب قرخن قطباد زوان کانتین خیبر جوگیز خنواش هات کنار زیگار این Əvəcuq خوری آگاپتار آگاپتاران خوری رو نکود چیز که اینکه استیم کالری نه این اصلا خوری لا این اصلا خوری لا اما از چی دیگه نه این الله خور که نه خودت یا و اینکه کدات این خوری یا اینکه از کتاب دکنه گلا خور که نه خودت خوری که نه خودت صورو خودت و هکام Evet çok veririz. Selamun aleyküm. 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 Aleyküm.
Çün çok güzel. İnek Əvəcuq yar. Xürün ise pel ya. İnna akoz ve xür. Demi çıkı yar. İnek sabir ola inalını. İti sabir kısana. Prost in vira yat emil khanova. Çi destet emil khanova ta. Çizan konçine xürün vira. Xürün vira çıza zaka gahtı qo. Assalamu alaikum. Zaka gahtı var mısın? Zaka gahtı çiçeğe canlıktın. Hiki tün? Sağ ol. Maşallah. Çi doğru bir şey Allah konusunda. Bir doğru can çakıyız. Doğru, ümit ya. Ümit ne kadar mı? Seymur'a kadar. Seymur ağa. Bu mu ne kadar? Zor vadimizin Halid gıda. Halid gıda. Can can. Bir doğru can. Seymur ağa çıkıyor. Seymur ağa kadar? Sıtkayar. Tün sıtkayar an. Seyful. Yan. Ha. Bir doğru işte. Seyfullah. Ha, sen onu şumutlarsın tükeze, mu uçak? Evet, çıdızı. Çıdızı kaz, ha, geldi fikirleri var mı biz? Ha, var. Ha, hangi stüdyo tükeze kanadık? Şu an birinci grup. Sadla grup değiliz herhalde ki, ha. Hani kusana zan hani sadla grup değiliz, gana diye. Hani, hani zıkan konstruktör. Gelme. Ah, bak izdani. Çoğun ina hangi ismi? Mat. Lah konuya kadar buna. Tapıtas fidan çoğun. تو پتان استیم این لاو نزیک خیلی ماهتی توش اینا خیجشون نده خوشه رخواشن این پتا ها و چه از کانز تو پتان گار جوک هونا خیلی از گیار است خیا چون فین زد نه میتی چکیم جوگیز ایو جو خیرون ایو جو خیرون احتیس چتین سو آلگون کن من آوشه ایو جو خیرون و هر سخیرون چی من آوادی Yani evvela insanları in doğru hak etek natuş. Zazın çiğdiz kan zız helen çağınuş. İnternet arkan var. Ya da sasa kitap kanış ki yani in hürün torçin mana imya. Ha çünkü hiç yer hini lezgiriz başma kizir. Ham çiğdiz can hoya juan hürün torçin mana mütlak çiğdiz kanı kansın.
Rəqin qaraqda ikdi piçə, o naz qazda atanaq çözdü. Hiq anda qız deyin qıda. İndi cəcək nə piçə qıda. Naz qazda qıçı yansı da qayda. Allah, böyük şey bəcək. Kürüyü kam ya. Ya yer bizi kanal değil. Ya koç gel yine olurdu. Namus tayin var. Salam aleykum. Vazı konuşsun.
İnəkini Əvəcuq qam ya. Amma Əvəcuq qama, aha. Xili vidi qalar niyə izguz var. Xili arhaş dedim, güclüdür bu. Ya da ничего, ничего. İnək nə bu stan etə qədər? Xili vidi. Xili vidi. Ya. Kura, kura. İndi xürün əslində nə çıxıyar ya? İndi quşudur qonada. İndi kitabxana ya. İndi sahir var, indi voleybol qoruyu çıxa var. İndi Əvəcuq kafe var. Ax, bax, izləndi, onək stadion yəni uşan ya. İndi ayar çıxa yar. İndi gəni soruq, yaxıcı ayırını sadın, yaxıcı ayırını vod. آذون پودیش نیخت، آن ساد یخت، آن وادت خنا محارب دین، دعو دین، پامیت نیکیا. پس این پامیت نیک بوشه ریمیوت نواش پیس قوا. اوه جو غیار، یکی چکارش چکارش فکری کنن گاز اینا. آن دعو دم سوم من آق انوایت برا. Əvəcuq yar, əzə çöxürün cüqna. Qınal diz batibisəsdə xana, Allah izinir, qalaldımir videoriz. Zon Allah dəmi çöxürə bir cüqüyüz. Yavaş-yavaş, əstə-əstə, jədiyə. Çünə pədəyəc qaça, videoyar paya. Xoş da tat an Allah, diz lakin çəxinir qalaldımir, yəni problemə var tuş. Yəni, hərdə üçə var, jəzə var. Qulaq hərizu adımə, Allah əzə var şəhər. Allah təzə vurduz kümək quray, Allah təzə çıqqa çıqqara salamat vuray.
Allah təxvilə üçün, ya Allah. Sağ ol, sağ ol, əliz gəyər.